tausaga e o umata i le lagi e oo mai ai o lou fesoasoani. O lau nei tatalo i lau pio le Atua malosi e sili ese Famalina Talugalala i le matagofie o lau faaotaga. I lau faamalosi mai o lau nei tatalo i lau afio le Atua malosi le sili ese o faamalina Taugalala i le matagofie o lau faaolataga. I le matagofie o lau faaolataga. Lau Ou te ofo alofa ma faatalofa atu i le tatou atunuu i lenei taeao fou, faamalo le folau manuia, tatou lia i le taeao lenei o le aso Lua, o le aso 4 o Novema 2025. O le tautua ma le auaunaga lenei a le Siufofoga o le Laumua i Wellington. Ae usi maia le faafofoga o le viiga o le Atua mai le EFKS Faleasiu. Ia, o le pese numera 9 ua faaigoaina le galuega a le Alii. A maea lea, ona saunia lea o le tatalo e amatalia ai a tatou faasalalauga o lenei aso fou. Talofa lava. O le a tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese lo matou Atua, o lo matou Tama e faavavau. Ua matou atu i ou luma lenei taeao fou, matou te vivii atu ma faafetaia lau afio, ona o le tele naua o lou alofa, o lou faamaoni. Faafetai, faafetai tele lenei aso fou e faaopoopo i le soifua ma lo matou ola. Ua e toe fagua i matou i le ola fou, o le malosi fou, o le ea fou. Ua e faaopoopoina lenei aso i le faitau o aso o lo matou soifua ma le ola. Faafetai i lau leoleoga i le po anapo a o momoe ma malolo lou atunuu. O e sa galulue, o nisi sa femalagaai i luga o ala faigata. E talitonu ua taunuu nei faamoemoega uma ina ua aulia le aso fou i lou lelei ma lou faamaoni. Faafetai, faafetai tele. Faateleina pea le faafetai ona o le taulaga na saunia e lou Alo o Iesu Keriso. Ua maua ai le leleiga o i matou ma oe Tama. Matou faafetai i au Afioga Paia, e aoao, e aoai, e faatonu, e faapoto ai i matou i lau amiotonu, e tapena ai i matou i galuega lelei uma lava. Faafetai faapalepale i le tele o taimi matou te sese ai. Matou faafetai i au meaalofa i le tino nei e tausi ai le ola. Faafetai i lou valaauina, o tofiga, o meaalofa, o taleni, tofi ma tiute. Faafetai, faafetai ma viia lau afio. Ua matou faatuatua i le mana o lou toto Iesu Keriso matou te Lou Alo Iesu Keriso matou te magalo ai. Ua matou tautino lava o i matou o le fanau sese ma agasala. E tau lava ina ia faafouina i matou i taimi uma. O lenei aso e tele o matou manaoga. Matou siitia atu i lau afio, nai o matou matua matutua, ia i ai lou agalelei. O e o mama'i i totonu o falemai, totonu o aiga, se i pai atu lau faamalologa. Manatua e o feagai ma mafatiaga o le mafaufau, o le loto, se i e agalelei le Alii e faamolemole. Matou tuuina atu nai fanau o feagai ma aoaoga, aemaise o suega faaiu o lenei tausaga le Alii e, se i e agalelei ma e fesoasoani. Faamanuia i latou uma o i ai le pule o lenei Malo, o Malo o le lalolagi, aemaise si o matou Malo i Samoa, e i ai lou agalelei. Faamanuia i le au kerisiano uma i le lalolagi. Faamanuia i latou o lo o talaina lau afio i galuega lelei uma o lo o latou faia. Faamanuia au auauna totofi ma faletua. Faamanuia le malosi feau ma galuega o lenei aso. E agalelei e o malaga femalagaai i le ea, le sami ma le laueleele, se i e puipui faamolemole. Agalelei a matou galuega o lenei aso, le siufofoga le laumua, aemaise o le au faafofoga. Faamanuia mai. Faatasi ma tatalo lilo i totonu o matou loto e faia i ai lou finagalo. E auala uma atu nei tatalo i le suafa o lou Alo o Iesu Keriso. Amene ma amene. Thank. Siufofoga matagofie na lau faipese a le Ekalesia Metotisi Samoa i Washington i Amerika. Ia, na ua faaiu atu ai le tatou tatalo e amatalia ai a tatou faasalalauga o lenei taeao fou. Malo le folau manuia. Ia, ou te ofo alofa ma faatalofa atu i lo tatou atunuu. Talofa, talofa lava e manatu ia o lena ua ki mai lau leitio faalogologo, o le Facebook, o le YouTube ma le tatou website e maua ai a tatou faasalalauga. Ia o le aso lua lenei, le aso 4 o le masina o Novema, tatou folauga faale-vaiaso, masina ma le tausaga, ia lenei ua taitai mai e le Atua lou soifua ma lou ola i lenei taeao fou. Faatalofa atu ai ma faamanuia atu ai le amataga o lenei aso e pei foi ona e faamanuia mai, faafetai tele lava le ki mai o lau leitio faalogologo, ia ma auaunaga e pei ona faailoa atu o lo o e maua ai tatou faasalalauga. Faamanuia atu ia fuafuaga uma o le afeaga i le atunuu aemaise o suega o le fanau, ia la tatou talatalanoa pea i le tatou polokalame, ia o le minute ona faafofoga lea i le polokalame o le ata o le taeao. Talofa, talofa lava o le siufofoga o le laumua, ia o le a faafofoga i le pese a Faleu Manono. O le sisigafua na fai ia Amerika Samoa, ia lea sa i ai le latou faipese faaleaganuu, ia o tapenapena atu lea o le tatou polokalame o le ata o le taeao. Faafofoga i le tala o le tau, suiga o le tupe, o tala o mea na tutupu i le lalolagi i lenei aso, e faatasi ma faamanuiaga o aso soifua. O le tatou imeli lava lena pe a fia mai ni aso fanau, asofanau@samoacapitalradio.co.nz. Ia usi mai le faafofoga, pesepesega faaleaganuu Faleu Manono. Ata. Sao oe le mea lena, malo le faafiafia Faleu Manono e le i tatou o o lo o mafuta mai i luga o le tatou auaunaga i lenei taeao, le Susuga Vaalele ma le aufaigaluega i Aukilani. Alofa atu le polokalame, faamanuia outou galuega. Susuga Sega Peni, fetalaiga, fetalaisa Failauga Gase, ia alofa tele atu Aifolo ia Fele Aliva, Susuga Alapati le Laulu, mai Manureia o Aukilani, ia le auaunae moe mai, alofa tele atu Faafouina Tanielu, ia o le Susuga ia Fuatino, ia Famuina, alofa tele atu le polokalame, faafetai le mafuta mai, Susuga Papalii ma si ona tuaa matua ia Losalia, ia faafetai na i tatou ave taavale uma lava o ki mai leitio, fale faigaluega uma lava ua ola mai a latou leitio lenei taeao, ia malo le galulue, malo le usupo, e ua tatou i ai agai o tatou tau mafanafana, ia toe ona minute ona faafofoga lea le tatou talo le tau, ae toe faaauau le tatou faafiafiaga faaleaganuu ma le tatou faipese Faleu Manono. Tutuli lama manuala topa ya. katoa, it's Auntie Tala here. E talo fiafia faalogo i le ata o le taeao. Laugh of the morning. Amata mai le afa le fitu i le vaveao, e siufoga lau mua, ata o le taeao. O le tatou polokalame o le ata o le taeao lenei ua amatalia, ioe, malo le folau manuia e pei ona maea atu le tatou faatalofa. Ia, ou te talitonu o lena ua amatalia feau ma galuega, ua alafai mai le toatele i le oso ae o le la i totonu o Wellington nei. Ia, e talitonu o lo o faapena isi itu o le tatou atunuu. Ia, ma le lalolagi tele o lo o e maua mai faasalalau. E vave le taimi e Niu Sila pe a fua le taimi a Ausetalia, ia ma Amerika Samoa, pe a vave le tatou aso, ia o lea ua afa le 7 le taimi tatou Niu Sila, afa le 7 le taimi Samoa. Ia lea ua amatalia le tatou polokalame o le ata o le taeao. Ia la tatou see atu loa le tala o le tau, ia aua fuafuaga o lenei aso o le a alo atu i le atunuu ma fuafuaga o le agai atu i le faaiuga o le vaiaso. O le tala o le tau e pei ona faaalia mai e le Ofisa o le Vaai Tau i le aso faasolo atu i le aso Toonai e lagi lelei le tau i le isi ao e faalavelave matua pupula manaia ave o le la. E oo atu i le aso Toonai i le vaai a le Ofisa o le Vaai Tau e manatua toe i ai le suiga o le tau i le isi 24 itula o i luma. Kapiti, Manawatu, Whanganui, Taranaki e matua lagi lelei a le tau i le aso o Marlborough, Taupo, Hawke's Bay ma Wairarapa e lagi lelei i le tau. O le malulu o le ea o lo o faamauina 5 agai atu i luga i le 12, ea mafanafana o lo o i ai le 19 faasolo atu i luga i le 24 le i Hawke's Bay matua mafanafana le tau i le aso. Aukilani i le aso e lagi lelei le tau. O le motu i Saute matua lagi lelei lava le tau i le tele o vaega o le motu i Saute. O le malulu o le ea o lo o faamauina amata mai le 8 agai atu i luga i le 10, ea mafanafana e 18 agai atu i luga i le 24. O le aotelega o le atunuu i lenei aso e matua lagi lelei lava le tau i le tatou atunuu. Ia, sagai ane lea o ai le tai o au fuafuaga e fia faia, pe te savali, ia, pe fai sau galuega i fafo i lau togalaau, ia, e pule lava oe, matagofie le tau i lenei aso. Faasolo atu ai i Apia i lenei aso e lagi lelei le tau e pei ona faailoa mai, 29 le fua o le evela, e 25 le ea mafanafana. O le a goto ifo le la i le aso Wellington, 8 minute e tea i le 8 nanei i le afiafi. E oso ae le la taeao, 1 le minute e tea i le 6 i le taeao a taeao. Fua le malulu faamauina i Wellington e Manu'u Tuaoi, e amata mai le 3 agai i luga i le 13. Ea mafanafana 16 faasolo atu i luga i le 21. O le tala o le tai mo le aso, ia mo latou e fagota Wellington, pe le tai toe 10 minute i le 10 i le taeao nei, sua le tai i le tea o le 4 i le afiafi, toe pe le tai i le tea o le 10 nanei i le pō. O Polilua sua le tai nei i le 9, te laitiiti lava le 9, ona pe lea o le tai i le tea o le 3, toe sua le tai 22 minute e tea i le 9 i le pō nanei. Tala na o le tau ma le tala o le tai mo le silafia e le atunuu. Ia mo le au lafutupe, ia malo lava le agalelei, tasi le tala Niu Sila, maua lau tupe Samoa e tālā 51 sene, tālā 51 sene i le aso. Le paaga Toga, 1.24 le paaga Toga i le aso. Ia, o le tupe a Fiti lea ua tālā 24 sene i le aso lenei pe a tasi le tālā Niu Sila. Ia, o le tupe Ausetalia e 85 sene. Tasi le tālā Niu Sila, maua lau tupe Ausetalia e 85 sene. Ia, alu atu i Amerika ma lau tālā Niu Sila e maua lau 56 sene. 56 sene. Ioe. Tautia le malolosi o tupe a lau alii. Ia, mo latou i Ausetalia ua na e malosi le tou tālā, tau foi le malosi le tou lafo i Samoa. Ia, e se i tuu mai ni ai avanoa ia matou nei Niu Sila se i matou manavatasi matou. O le avanoa o faamanuiaga o aso soifua mo i latou uma le soifua lenei aso, e ua alofa atu le tatou polokalame. Faamanuia atu outou aso soifua. Ia o le imeli lena, asofanau@samoacapitalradio.co.nz pe a fia mai se faamanuiaga o nei le aso 4 o le masina lenei o Novema. Manuia tele lou aso soifua. O le tusi faitau o lo o maua le tusi lea le muamua Peteru e 4 o lona fuaiupu e 16. Ae afai e faatigaina se tasi auā o ia o le Kerisiano, aua le maasiasi ai o ia, a ia vivii atu i le Atua ona o lea lava mea. Ia, manino lava le faamalosi e Peteru. Oh. Ia, e faafofoga mai le faamalosiau Peteru mo oe na soifua i le aso. Muamua Peteru e 4 fuaiupu e 16, ae afai e faatigaina se tasi auā o ia o le Kerisiano, ia ua le maasiasi ai. A ia vivii atu i le Atua ona o lea lava mea. Ae afai e maasiasi ona o isi lava mea o le olaga, ia fai isi fuafuaga i ai. Ae o lou talitonuga na i ai iā Iesu le Alii ma le Faaola, ae e afaina ai oe, maasiasi ai oe, fai mai lea, ia, aua ne i afaina pe te maasiasi ai, pe a tigaina ona o lena itu, ia o le avanoa e te vivii ai i le Atua. Manuia tele lou aso soifua, ese nei faamanuia i outou aso fanau. Fa'afetai ua aulia mai O lenei aso sa taupoina Fa'afetai le tama ua aulia lou aso soifua Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. E le galo i le loto aso o le olaga O taimi fiafia ma taimi foi faanoanoa Taimi e te tangi ai ma taimi foi ua e ataata mai Ave pea o le mua i le Atua lo tatou Matai. Fa'afetai ua aulia mai O lenei aso sa taupoina Fa'afetai le tama ua aulia lou aso soifua Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Fa'afetai matua i le la tausiga I aso a o uitiiti ma aoga faalavalava Ae talosia ia ia umi pea o si o'u ola O te tausia ai oulua i aso uma. Fa'afetai ua aulia mai O lenei aso sa taupoina Fa'afetai le tama ua aulia lou aso soifua Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Fo'i o le viiga i lena faia mea uma. Ia talofa lava uso mai le faafofoga o tala mea na tupu i le lalolagi nei aso tatou aulia le aso 4 o Novema. O le aso le tausaga 1861 na faavae ai le Iunivesite lea o Washingtone. na tatala i totonu o Seattle po o Seattle i Amerika. O le sou o le tausaga e 1952 na faavae ai i Amerika ia le vaega e tau o le National Security Agency ia po o le NSA. O le sou o le tausaga e 1973 o le atunuu o Netherlands na latou faia i le so i le aso tonu lava lenei i tausaga 1973, le aso e tau o le Car Free Sunday. O le uiga o lea aso e tuu ai taavale i le aiga ae taumafai e savavali pe faaaoga uila vilivae, aemaise lava i latou ia e latalata fale faigaluega pe o foi i le faleoloa taufai e taofi le faaaogaina o taavale e tau le Car Free Sunday. Ia, o le aso tonu lava lenei na faataunuuina ai i le nuu lea o Netherlands i le tausaga 1973. O le aso o le tausaga e 1995, o le Palemia o Auseta, Palemia o Isaraelu lena taimi o Yitzhak Rabin. Faapea sa auai o ia i se fono sa faia i Tel Aviv, toe foi atu la i lana taavale i le aso ina ua uma le fono, ae fana ai e le tagata ma maliu ai i le falemai i le aso na sosoo ai. O le aso i totonu o le nuu lea o Lusia e faamanatu e latou le Unity Day o le aso e tuufaatasi ai le atunuu. Ia, le talu ona tulai mai le Peresetene lea o Putin, o ia lea na amatalia i le tausaga 2005 le aso e tau o le Unity Day i totonu o Lusia. O le aso o le tausaga 2008, na avea ai ia Peresetene Barack Obama o le tagata Aferika Amerika muamua lea ua avea ma Peresetene o le Malo o Amerika. Ia, o le tala na tupu foi i Niu Sila i lenei aso, o le aso o le tausaga e 1930 na mua ai le solofanua lea o Phar Lap i le tuuga solofanua a Melepone, o le solofanua lea mai i Niu Sila, ia ae umia e le tagata Ausetalia. Ia lea tatou te vaai pei lava o le i totonu o le museum lea Te Papa, ia le auivi o le solofanua lea o Phar Lap. Ia, na mua i le aso o le tuuga na faia i le Melbourne Cup i Ausetalia i le aso 4 o Novema le tausaga 1930. Tatou tala na o mea na tupu i le lalolagi nei aso, toe maua le avanoa e faafofoga i taeao taimi masani lea ua toe 18 minute ona ta lea o le 8. Tatou talafou lea ua tapena mai le ta o le 8 i le taeao nei. Ia o le aso le ipu lena Melepone, lea e tautaua lava le tuugasolofanua lea i le lalolagi atoa. Toatele i latou e o i le malae, ia ma latou e nonofo atu i Niu Sila ma isi atunuu ma matamata atu i le televise, ia o faia tuuga nei solofanua. O le umi o le tapenaga e tusa e uma le ipu a Melepone i le tausaga lea na tea nei, ia ona tapenapena moi lea mo lenei tausaga o isi solofanua, o le mamao ia o le mea e omai ai. Ae le umi lava le taimi e tutuu ai solofanua, ae tini, e leai lava se umi, o le matuā saosaoa o manu ia e taufetuli i le tuuga lenei. Ia, na foi la e sau i luga o lau televise i le aso, ia e toatele nisi o le a maimoa i lenei aso. Ia, e faapena foi latou e o i le malae, e o e matamata ia ma faaalia ai a latou teuga, teuga eseese. Taimi la le uma ai la le tuuga, a vaai la le le gatasi o le savavali a tagata e toe foi i latou aiga. E maua uma mai po o ata i latou foi lele, e ese lava le mea na alu atu ai, ese le mea e toe foi ai. Alofa atu Galuafi Leaupepe mo le tina, ia manuia lenei taeao. Susuga ia Lima Elisala, Elisala, faafetai tele Selulu Bolton, manuia le taeao, le susuga Saulo Faea, ia alofa tele atu, susuga Ellen Solomona, ia manuia galuega o lenei aso po o fuafuaga e feagai ai. O ai lava e alu sona faiva i lenei aso, ia pei ona ma talanoa atu, na ala ona mau lou faiva ona ina aumai e faasoa, faasoa i ou tuaoi, faasoa i latou e tatau ona e faasoa i ai ina ia toe mau foi lou faiva taeao. Ae a mau lou faiva ae teu i le aisa, ia e toe tago atu i le amataga o le tausaga fou matua malo lava ua le aoga ua uma lona manaia. O le mea la lena, a mau lou faiva i le aso, na ala ona foai atu i'a na i lou vaa po o lau ofe, ina ia e faasoa atu i isi tagata. Ea, e a lena tonu, e manaia pe, ia, lelei fai lava e oe le tonu, aua na ona faamanatu atu, te ua mau lou faiva, ia ona ave lea tanu mai i lau pusa aisa ona malo ai lea. Faafiafiaga o le taeao. Ia, pei o le aufai-pese lena le All Stars ma le pese Afio Maia, 16 minute o le toe, tale o le valu. Oh. Faamafatia. Afio mai, afio mai, e te malutia ina ita. A e silafia o te moomia oe. Afio mai, Toi lau talane, faamafanafana mai. A e mautinoa lou naonao atu. Afio mai, o sou alofa, solo ese ai loe mata. Ia le feafeai. Pe ala atu mai, pe ala atu mai, o lou vaai, o lou vaai. I lou aso pogisa, afio mai, afio mai, e te taitaiina ita. A e silafia o te moomia oe. Afio mai, Taotolotolane, faamafanafana mai. Yeah. A e mautinoa lou naonao atu. Afio mai, Solo ese ai loe mata. Ia le feafeai. Come on over, baby girl, come on in. You know it's been quite a while since I've seen you again. Let's reminisce when we first kissed, baby girl, it's you I miss back in the day. We lit our minds in a dream. A blessing sent from up above. Couldn't really get enough whenever you are near, baby. Don't you ever feel? So if you want some loving, I can give you some of loving. We can both make some love and make it feel alright. If you think that I need you, come on over. Come on over. Lay down. You can wipe away my tears. Wipe away my tears. And if you think that I need you, come on over. Come over, yeah. You can wipe away my tears, away my tears. So bring your love around, bring your love around to me, baby. Oh, oh, oh. Ah, wow, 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 wow. Malo, malo, le faafiafia la faipese a le All Stars, toe 12 minute ona ta lea o le 8. Tautua le siufofoga le mua alofa atu ia Eseta Tagomoa manuia le taeao. Susuga ia Lesina le mafuta mai Brisbane i Australia. Ia, malo lau tofa sili la. Ae sao a, manaia foi le fatu o le aso fanau, o le aso na papatiso ai, pe papatema ai, ia o le aso na tuua ai Samoa, sau Niu Sila, o le aso na aitu ai. O aso uma na e avatu e faaaoga i lau, i lau peti i le tuga Melpone. Ia o le aso na ma mea na tutupu ai, ia i nisi aso faapena, ia ona faasoa ai lea i totonu o le la foi faamoemoe. Ia, lelei, faasoa atu le tatou Facebook faamolemole, ia maua foi nisi o le tatou atunuu i le tatou tautua e mafai ona latou faalogologo mai ai i auaunaga eseese a le siufofoga o le laumua. O le tatou faafiafiaga ma le susuga ia Dave Paka ave taavale uma lava, taua tele le saogalemu i luga o alatetele. Ave taavale se i alualu lemu Te pataula i tagata ua tugutugu Afai e tele fai tete taimi uma lava E o se faalavelave so se tagata Ave taavale aua le. aso ma Fiti vale. Le fofoga uumi lena ua nofo i ou talane. Vaai lelei i luma o le talatalanoa. E moane foi o le ata tuli e le tamaloa. Ave taavale se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ave taavale, aua te alu ona. E afaina se tagata i le auala. Vae lelei nai tamaiti o le aoga. Maua e leoleo siaki sao i le sela. Ave taavale se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Ave taavale se i alualu lemu. Tepa taulai tagata ua tutumu. Afai e te le faaeteete i taimi uma lava. E oo se faalavelave i so o se tagata. Ave taavale, aua le soona fiti vale. Le fofoga uumi lena ua nofo i ou talane. Vae lelei i luma o le talatalanoa. E moane foi o le ata tuli e le tamaloa. Ave taavale se i alualu lemu. O fautuaga mo oe le uso ia mautu. Tausisi Tulafono a le Malo. E le gata i Samoa nei faapea foi o. Vaka, ia ma le pese na ave taavale fetaui le foi ma lenei taeao le ave taavale i luga o le auala, ia malo lava le foe. A foe, malo le usu. Amata le sese. Malo tasi o mai le taeao. Ia, manuia faafetai. O lelei mea uma pe. Lelei mea uma manaia foi a vaai le manaia o le tau ma le manaia o le oso ae o le la lenei taeao. Ia, e tau mai ai, ia e lelei uma mea uma, e le 100%, e le 99, e le 98. 100% lava le taeao lea. Ia faafetai ma le alofa o le Alii. Ah. Manaia lou lototele pe e pei o le ituaiga tautinoga lena ou te manatua ai ia aso ia pe alu atu nei le asiasiga a le faifeau i aiga foi ia Stona'i. Ia. Toa uma le misa a le aiga ae vaai mamao atu lava ia tamaiti la e, a, yeah. La e sau le asiasiga a le faifeau i le vevela o le la la e sau lona faamalu. Yeah. Oi tamaiti, faifeau la ua uma lana asiasiga i o le, a, Te vela le teuga o le nofo o le toeaina ma le lomatua, malo lau susuga. Ia fai mai loa le faifeau, ua mai le aiga mai, manuia faafetai a le toa uma le misa. Manuia faafetai au nei, ia aemaise o le lomatua ma tamaiti. E a le afe mai, afe mai se i fai se ipu vai malulu, a leai ma se mea i totonu o le fale. Tusa, faatoa uma le misa, ia, e oo atu loa ma le asiasiga, sau loa ma le tali, manuia mea uma, le isi mea ua faaletonu. Pe faapena le taeao lenei. Mea na alii fesili atu po o lelei mea uma. Lelei mea uma. O le a le sau vaaiga i le taeao? Matagofie le tau. Ia, vaaiga masani. A le taimi na ou sau ai, o le a sau vaaiga fai mai ua sau vaaiga i lenei taeao. Manatua o luma o le tatou ofisa, fasitepu laupapa. Ia. E matua la a savali tagata fasitepu laupapa e faapea, ten, ten. A o le faalogo lea ua faalogo atu, ta, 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 patapata tu lona uiga. Ia, ta te le iloa, leaga e le o iloa atu aua o lea ua atu lou tua i le fasitepu, ae na o le leo na ou faalogo atu. E le i amata tuuga aso fanua i Molepole. Mea na ala ai na e tofu mai loa i totonu ae sau fai atu, ea, o lelei mea uma. Ia, atu fai atu le titilo i tua ma momoe mai totonu, ia faapea ia. E pau foi ia aoga o le taeao. Ia, ua so se tagata e naunau i le galuega. Ia lea na e vaai mai na e tu foi lou vaai mai la e mumu le moli la e te talanoa. Ia, ia. Ia ua le mafai lava lou tago lue lue foi lea faitoa ua ou fia sau ai, ua fia sau ai i totonu. Ia foi le uiga la te ua maua mai oe i fafo. Malo le faamalosi, malo le onosai, malo le tauatai. Ioe. Ia, o lo o tatou i ai nei i le aso Lua, le aso 4 o Novema. Ia. Vave o le tausaga. Tusa e mafai ona ta talanoa faapea, Ia. o le masina fou le Kerisimasi. Ioe. Ah. Sao. Taulia sa, sa, se, sa Aukuso, Setema, Oketopa, ia tatou talanoa mai. Ia o Tesema le Kerisimasi, Tesema le Kerisimasi. Lea la ua tatou ia Novema. Ia. Ia lea la ua mafai ona ta faapea, o le masina fou le Kerisimasi. Ah, tonu lava. Vave. Ia o latou ai ni faamoemoega e, e malaga, ia po o ni aso fanau, ni faaipoipoga, Ia. o ni saofai, o a lava mea uma e tutupu, ia manuia la tapenaga lelei. Ah, ia, a lea ua toe 4 minute ona ta lea o le 8. Lava atu le faafiafiaga lenei, ia, tapena mai tatou i Tala Mai Samoa ma Tala Fou a le Siufofoga o le Laumua i Wellington. Good morning, kia ora, talofa lava. Ua toe sola mai le afa, le faamoemoe. Talofa lava o tala fou mai Samoa, usi mai e le faafofoga. Ua tali mai le Afioga i le Failautusi o le Ofisa o le Palemia ma le Kapeneta, Agafili Tomaimano Shem Leo, i se tusitusiga i le pepa o le Observer i le faaiuga o le vaiaso ua mavae, na taua ai lo la fautuaina ma le Afioga i le Ofisa Sili o le Matagaluega o le Va i Fafo, Peseta Numea le Afioga i le Sui Palemia, Toelupe Poumulinuku Onesemo, ina ia faaui atu ia te ia se la fautuaga agai i le Afioga i le Palemia a o i ai ona togafitiga i Niu Sila, ina ia taofia fonotaga o lo o faatautaia ma ia taitai o le atunuu. Ua faailoa mai Agafili i se pepa o faamatalaga, e le faamaonia le tusitusiga i le pepa ona e le i ai se taimi na oo atu ai e fautuaina le Afioga i le Sui Palemia. Peitai na faamaonia mai foi e le Afioga i le Palemia a o i ai i Niu Sila. Tulou lava le CEO o le Foreign Affairs ma le CEO o le Kapeneta, e logo Toelupe mo sona finagalo e fai mai se fautuaga ia te au e aua ne i toe faia ni au fono a o ou i inei. O se matua tala le sao lea tala, lea la ua outou faafofoga, o lea ua faasao mai e le CEO. Afioga Failautusi a le Kapeneta. Ioe. Ma o i la, e matuai maua taitai ai lava le isi foi laasaga e oo i ai, ona o le a? O le faatauvaleina o laua. E le i faia se la fautuaga i le Afioga i le Sui Palemia ia Toelupe, a o lea ua faatupu e le Observer le tala. Ma e le tasi ai se tala sese faapea ua fai. Ma ua tele ma anoanoai tulaga uma pei o le faamoemoe. Ia, e au i le tauola au i le fagota. Ua ou faamoemoe se i ou foi lelei i Samoa, ia ona tapena loa lea o tulaga o le faamoemoe e tatau ona i ai le media side a le tatou Malo. Le Afioga i le Palemia le Laaulialemalietoa Polataivao Fosi Schmidt. O le lata atu i le faaiuga o le tausaga i le Kerisimasi ma le tausaga fou, o faamalosia mai ai fautuaga mai le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le atunuu, ona o popolega i le femalagaai o tatou tagata agai i le atunuu o Fiti, lea ua matua maualuga ai le fuainumera i latou ua aafia i siama o le HIV AIDS. Ua toe laga e le Sui Ofisa Sili o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Tagaloa Robert Thompson, ia fautuaga masani o lea faamai ina ua faatoa aliaʻi i le tausisia o le paaga e tasi. O Samoa o lo o tumau i le 11 i latou na aafia i lea faamai, ma e le o toe suia lava lea fuainumera e oo mai i le aso. Faamanatu foi e Tagaloa, fautuaina foi le atunuu, afai ae suia le faalogona i le malosi o le tino, ia vaaia vave se fomai mo ni siaki faapitoa, ina ia vave ona faia ni puipuiga e laveaiina ai le soifua. Na faamalamalama e le Taitaifono o le Komiti o le Tupe i le Palemene, le Afioga Tilafono David Hunter, le mafuaaga ua siitia maualuga i le kuata miliona tālā le tupe ua faaagaaga mai le Tala Faatatau Autu o le Tupe mo le fomai faapitoa e faia taotoga e sailia ai faamaoniga o tino maliliu lea o lo o malaga mai Fiti. Vaega tupe lea i le pathologist, lea e i ai le 250,000, ia o la e sa i ai se fuafuaga a le Matagaluega e faasalalau le galuega. Lea la e faatali lava se qualified pathologist, aua o galuega ia e le mafai ona fai e so o se fomai. Ae o le taimi nei, o la e i ai le pathologist mai Fiti e fai ma sau e faatino suesuega ia i taimi e avanoa ai. O le tasi lenei o faafitauli o lo o fesagai pea ma le atunuu, o le leai o se tama fanau a le atunuu e tauaveina ia taotoga faapitoa nei, ma o le ala foi lea i nisi taimi e tatitia umi ai tino maliliu o lo o talia a latou suesuega faapitoa, ona seiloga lava e avanoa le fomai mai Fiti faatoa mafai ona malaga mai e faataunuu ia taotoga. Ua amata le faataatitia polokalame a le Soifua Maloloina e puipui ai faigamalaga faava-o-Malo a Samoa ma isi atunuu, aemaise lava ia Niu Sila ma Ausetalia, ona ua toe pesia o latou tagata i le faamai o le misela. O le vaiaso nei ua faamautuina mai e Soifua Maloloina a Niu Sila ua toa-17 o latou tagata ua aafia i totonu o le 3 vaiaso. Matou lea e tapena foi le matou advice, travel advice, ia e fautuaina ai le mamalu o le atunuu femalagaai, aemaise lava i latou o lo o malaga mai fafo. E le gata i Niu Sila, aua e le na o Niu Sila lea e pepesi i ai, ia faapea foi Ausetalia, ia ma isi lava atunuu o le kolope, ia make sure ua atoa au tui puipui o le misela ae te le i faimalaga mai. Or at least have one dose of a missile, tasi se tui foi lea o le misela ae le i faimalaga mai i Samoa. Ia ma le tulaga foi lele e tatau ona tilotilo a faapea o i ai ni auga e masalomia ai o la e o le misela, e tatau ona toe tilotilo e tolopo ia faigamalaga se i malosi lelei faatoa malaga mai. Pei o vaega la ia ia ua amata ona tapena i ai le Matagaluega e ave i ai fautuaga i tulaga ia. Faailoa e Tagaloa, o lea ua 3 vaiaso i le vaiaso lenei talu ona faasalalau i tua ia lapataiga, aemaise o fautuaga e tauamoina ai matua e agai mai e aumaia fanau e faia tui puipui o le misela ina ia aua ne i toe oo atu le tulaga pagatia sa i ai muamua Samoa. O tala fou ia, manuia tele lenei aso si o tatou atunuu. Faasoifua ia. Talofa lava o le faaopoopoga muamua o tala fou mai le siufofoga o le laumua mo lenei taeao, aso 4 o Novema 2025. O le a faameaalofa atu e le tamaitai ia Eteroa Lafaele se tasi o ana tusi na ia tusiaina ua faaigoa o le Ete Fixes the Glitch mo tamaiti Niu Sila. O le tusi a Eteroa na faaosofia ia e tusi faatatau i lana anavatau e faalauaitele ma ia aia tutusa uma i le faaaogaaga o le tekonolosi faaonapō nei. E faaosofia ai tagata Pasefika e faaaoga le tekonolosi, auala atu i nisi o ana aoaoga i lalo o lana pisinisi o le Faepa Fale. O le a leai se naunautaiga o Eteroa e faatau atu lea tusi, ae o le a avea o sana meaalofa mo le community i le atoaga o lona 30 tausaga ma le faamanatuina o le 3 tausaga o le Faepa Fale. O lo o faamoemoe ia tufa fua lea tusi i Porirua, Aukilani i Saute, ma le lautele o le atunuu. O le Aso Toonai nei i le itula e 12 i le aoauli, o le a tatala aloaia ai lana tusi, ma o le a faamanatuina ai le tulaga silisili ma leo o le Pasefika i le faaaogaaga o le tekonolosi, ma faaali atu ai i a tatou fanau Pasefika e mafai ona taunuu moemitiga tetele, fatufatua'i manatu ma maua le lototoa ma faaleleia pe fofo nisi faafitauli e feagai ma i latou i la latou savaliga. O lo o i ai pea le faatuatuaga a se tasi o le aufaitofa o le soifua maloloina Michael Baker i le soifua maloloina lautele a Niu Sila. O lo o i ai pea le faatuatuaga latou te mataitū ai le faatonutonuina o le faamai o le misela. Na faatonuina teine aoga mai le vasega 9 i le 11 a le Wellington Girls College e nonofo i le fale ina ua maua le isi tagata faamaonia i le misela e 3 i ai cases mai le aoga ma e le i mulimulitaia fautuaga mai le soifua maloloina. E faitau 100 teine aoga na latalata i le ua faamaonia i le Aso Lua, ma sa auai foi le laugatogi i le vaiaso talu ai. Faaalia e Baker, sa auai foi lona afafine i le laugatogi, ma o lo o faamoemoeina pea le soifua maloloina i fautuaga o lo o tuuina mai. Faaalia e Julia Davidson o le puleaoga i luga o le Radio New Zealand, sa latou mulimulitaia le fautuaga na tuuina mai e le Public Health i le vaiaso talu ai, e faaauau pea le laugatogi ina ua toatasi le tagata faamaonia. Peitai, ina ua siitia lea fuainumera, ua filifili ai le aoga e tapunia ma taofi tamaiti aoga i le fale mo le saogalemu. Taua e Davidson e i ai faiaoga e i ai a latou fanau iti, e tatau foi ona ave i ai le faamuamua. O le a vaavaai le aoga i le puipuiga o faiaoga atoa ai ma tamaiti aoga ma o latou aiga, ma o le a le mulimulitaia nisi o fautuaga mai le soifua maloloina. Ua fautuaina e le Peresetene o le Te Pāti Māori, John Tamihere, nisi o sui faipule o le pāti ina ia faamavae mai le Palemene. Ua valaau Tamihere iā Mariameno Kapa-Kingi ma Takuta Ferris e faamavae mai le Palemene ona o manatu faamaualuga. Na tali Kapa-Kingi iā Tamihere e na te le i filifilia ia i le nofoa faaitumalo o Tai Tokerau. Na faaalia e Tamihere, Na fesootai atu se tasi o taitai o iwi a Te Tai Tokerau iā Iulai, e faapea na fesiligia e Kapa-Kingi ni o latou finagalo pe latou te lagolagoina ia pe a ia luʻiina tofi taitai faasaga iā Debbie Ngarewa Packer, Ferris, ma Rawiri Waititi. E le i tali Kapa-Kingi ina ua fesootai atu Tamihere i le aso 18 o Iulai pe i ai se mafuaaga ua manao ai e faia ni suiga i taitai o le pāti, ma faailoa i ai o lo o i ai lava alafua e mafai ona ia uia pe a i ai ni ona popolega i le taitaiga o le pāti. Ua faasea le Iuni a Faiaoga i le Malo ona o le latou faasilasilaga e faapea o le a fuafua le Malo e toe faatulaga ma faia ni suiga i tagata o lo o i totonu o le aufono po o le Teaching Council e aveese ai tofiga o lo o i le toatele ae sui tulaga atu i ai nisi e tofia ma filifilia e Minisita. Aveese foi ma lo latou sao i le faiga o aoaoga mo faiaoga. Na faasilasila e le Malo i le Aso Gafua, o vaega faapolofesa mo le aoaoga o faiaoga o le a suia mai le Teaching Council i le Matagaluega o Aoga. O le tausaga fou o le a faaitiitia ai le numera o le aufono mai le 13 o lo o i ai nei i le fitu po o le iva i le na o le toatolu e filifili e faiaoga. E silia ma le 11,500 tagata faigaluega a le Soifua Maloloina o le a palota pe malilie e lagolago le solo tetee i le aso 28 o Novema i le maea ai o a latou feutagaiga ma le Health New Zealand. E fa itula o lo o fuafua e savavali ese ai le aufaigaluega ma galuega i le aso, pei ona faailoa e le PSA. Faailoa e Fleur Fitzsimons o le Failautusi a le National, e faapea o tagata faigaluega e aofia ai social workers, physiotherapists, o saienitisi, technicians, fomai faapitoa o le mafaufau, ma isi tagata fesoasoani i tagata gasegase na amata faia feutagaiga iā Iuni, ma o le a faaauau lava ona o atu a tatou tagata faigaluega i Ausetalia pe a le toe maua se maliliega ma se tasi o lea mataupu. E silia ma le 100 leoleo o lo o faia i ai suesuega i le sesē ona faamauina o suesuega po o tests mai i ave taavale i le fuaga o manava i le ava malosi. E tusa ma le 30,000 tests na sesē pe sesē lona faamauina. O ia faamaumauga na maua ina ua maea faoina se vaega fou e faamaumau ai faamaumauga a leoleo. O Aukuso i le tausaga talu ai na faasilasila ai e le Malo le 1.3 piliona tālā e faaagaaga mo le polokalame o le Road Policing Investment Program. E aofia ai i lea paketi le 3.3 miliona tālā mo le suesuega i auala ma le 65% o breath tests i taimi e maualuga ma ogaoga ai le ono tutupu mai o ni faalavelave i le ava malosi e pei o vaitau o aso fiafia ma aso malōlō. Ua tuuina atu ni fesili a le Leitio Niu Sila i le Matagaluega e uiga i lea mataupu. Saunoa Jill Rogers, o le Sui Komesina o Leoleo Le Tumau, e silia ma le 4.2 miliona tests po o suesuega na faia e leoleo i le ava malosi i le tausaga talu ai, na mafai ona ono faasaoina mai ai le tele o soifua. Ua mafai nei e turisi mai Saina ona ulufale mai Niu Sila e aunoa ma se visa pe a ui mai i Ausetalia. O le faamoemoe ina ia siitia turisi asiasi mai Saina pei ona faasilasila e le Malo. O Saina o le atunuu lona tolu mai le faatulagaga o atunuu e pito'i tele tupe sasaa mai i le tamaoaiga o Niu Sila. Lata i le 250,000 turisi malaga mai i le tausaga e oo mai ia Iulai 2025 pei ona taua e Erica Stanford o le Minisita mo le Ofisa Faipepa Malaga. O lo o valoia e le Malo o ia suiga o le a faamoemoe e oo atu ai i le 50,000 turisi mai Saina e asiasi mai i le tausaga i aso malōlō pe a ui mai i Ausetalia. Ua fuafua le Matagaluega o Aoga e tapunia se tasi o aoga tuai i Niu Sila, le Wesley College, ona e le o toe saogalemu mo tamaiti aoga. O le Kolisi o Ueselē e i Parata i le itu o Saute o Aukilani. Na faasilasila i le masina talu ai o le a tapunia i le faaiuga o le tausaga. O le a faaleaogaina le laisene a le aoga i le aso Faraile. O le kolisi na faavae mai i le 1844 i Crofton i Aukilani, ma e lauiloa i le toatele o tama olo peleki na aooga ai e pei o Jonah Lomu. O le aoauli o le Aso Sa na vilina ai e tagata leoleo i Brooklyn Road ina ua vaaia se tagata o paʻū mai se faapaologa a o taumafai e sola ese mai se tagata o umia se auupega malosi. Na molimau tuaoi na faalogoina leo o pulufana a o le i paʻū ifo le tagata mai le faapaologa ma o lo o tausailia e leoleo le na umia le fana pei ona i ai i lipoti. Na nanati atu leoleo ma le autinei mū e tautineia le mū i fale i Island Bay i Wellington i le aso ananafi. Na mū ai ni fale se lua ma se fale taavale. E le o manino le mafuaaga, ae o lo o masalomia na amata mai le fale taavale, sosolo ane ai i fale na i luma. I taaloga, ua manumalo le tamaitai o Toaiva Faafia i le sailiga siamupini i le taaloga tapolo mo le itupa o tamaitai mo le kalapu tapolo i Miramar. Manumalo i ai e 31 mai i lana tā 74, 73 ma le 74. O Toaiva o se tasi o alo ma fanau na faavaeina mai le aoga tapolo Samoa i Wellingtone. Tala fou ia mai le siufofoga o le laumua mo lenei vaega o le taeao. Ia, o la o faafofoga le atunuu i tatou tala amata o lenei taeao talafou, o le siufofoga o le laumua e pei ona tapenaina e ana faasolo ma tala mai Samoa le susuga ia Tasia Salem Sam. Ua 16 minute tea nei le 8, ia, nai fanau aoga le a tapena foi aua suega o lenei aso. Faamanuia atu le tatou tautua ma le polokalame ia outou suega, ia malo, taumafai malosi. Moni. O le o na i luga o le Facebook a le tatou leitio ia le faasologa o suega a le fanau pe a fia maua e matua ia ina ia mulimulitaia ai. Ae ese foi le malie e liitasi. O lo ta mafaufau e sue uma mataupu o tamaiti. Ae ua tete'i ina ua talatalanoa foi i le fanau, a faapea o la ua i totonu o au assessment ia na fai e le tausaga, a faapea la ua e manuia ua e manatu, faapea la lea ua excellence ia lau assessment lea na fai. Tusa la pe te le sue. Malo ua i maka. Oh. Ioe, a faapea la e te ue a faataʻiga la lea ua merit, a lou naunautaiga e te excellence. A faapea la e te ue sue ae, ae pau i lalo ma le merit, la ua e achieved. E le faaaoga la le merit lea na i ai, e me'i i lalo le achieved. O le mea la lena lea e fai mai tamaiti, e sili ai la le tumau pea i le mea la i ai. O le a le mea la i le taimi nei? A lea ua uma ona faamatala atu, a faapea la e te merit. Ia, e tatau ona excellent ona tumau ai lea. Ioe, a faapea la e uma le suega o la e te excellence. O le uiga la, e faaaoga la le suega. Ae a faapea la, ua mataulia a faapea la ua excellent i le, i le, i le, i le assessment. Ia o le manatu la o tamaiti, e leai se aoga e toe sue ai fua, aua a sue ae pau i lalo le merit, ia ona faaaoga lea o le merit. O fatu sole ese foi la le faiga o nei mea alii. Mea na o le tele o isi tamaiti e le suea, a faapea latou mataupu la e ave pe ono, pe lima. A faapea la ua latou iloa lana lelei latou maka i assessments ia na fai. Ia lo pe na o le lua e taumafai e sue, a faapea lea na achieved. Ia na taumafai lea e sue ia maua le merit po le excellent. Ia o le tulaga la na e leai suega faapea, a sole, e ese foi le malie o nei mea alii. Ia ae fua e matua e talatalanoa pea i tamaiti, aua o le fesili la e fesili ai, o malamalama la latou, ia o le tali la e sau, ia uma ona faamalamalama i le tausaga atoa ona faamalamalama, faamalamalama mai e faiaoga. Ia o le mea la lena lea ua i ai. Ia manuia outou suega. Ioe, ia ua alu lenei tausaga, lea la uma lenei tausaga o fai lava ma malolo, ia alu solo tea faiaoga ma, ia, ana tuu atu i nai fanau, ia faamanuia le Atua i tou suega o lenei aso. O fanau Samoa e leai se tuuaga lona fa, lona tolu. La e alu lava faatoa tuua latou i le Kerisimasi ma le tausaga fou. I ona uiga, ia o le masina fou. Ia a ta vaai nei i le kalena, ia masalo pe toe ono pe toe fitu ia vaiaso i totoe o aoga i Samoa. A o aoga i nei Niu Sila, ia a ou vaai foi i le kalena, masalo po o toe ono, ia pe toe ono ia vaiaso i totoe ona uma lea o aoga o lenei tausaga. O le matua vave lava. Vave. Manatua foi aso ia o tatou sue i suega foi ia le PSC, PSSC, ia ma isi suega. E le taimi lava lea ua uma le suega. Sole. Pe ua matua atu se avega mamafa foi lea sa feoai ma tatou. E la la e matua atu le avega mamafa a tamaiti sa sue sa tigaina e fai meaaoga. Ae matua atu ai ma avega mamafa a le auhefa latou. Ia, ae sa. Uma loa, uma loa le aoga e vaai atu ua ta le AC i le lima. O le a le AC? Ave le college. Ave le college. Lea la ua iu le aoga ua ta le AC i le lima. Ia na sau lava lea Niu Sila, ia la faatoa iloa aumaga college. Ia faapea o i ai se AC i le lima o le tama o le aiga, ia fesili pe i ai, pe o le a tausaga na i ai i le kolisi Avele. E te iloagofie lava le tagata foi lele sa oo i Avele, i le ata o le, o le tulou foi le aoga, a, le aoga Avele. E te iloagofie lava le tagata sa aoga moi, matua manaia le taina o lana, o lana AC. A o le tagata foi lele, na e te taua le, le, le AC, te vaai te iloagofie pei e pei nenefu foi lele ae pei e togitogi foi lele ta tilamoli. Se so ia lagalaga maa i le taeao. Ia, ia manuia suega a le whanau, tapuaia foi outou faiva i lenei aso. Ia, e tele atu pea, e tele atu pea a Saina. Ia vaai lea la a agai mai Saina e leai se visa pe a ui mai i fea i Australia. Ua leva ona faatulaga e le Malo le fuafuaga lea, a o lea la agai ina faataunuu. E tele tupe. Ioe, a lea e i ai nai tamalii o le atunuu lea e taumafai e finau le mataupu lenei. Ia tatou omai i Niu Sila e pei foi i isi atunuu e 60 fia ea o le lalolagi lea. Ou te le iloa po o le a le mafuaaga e aua i lou talitonuga faatauvaa laitiiti lea e i ai aua e tele atu silafia e le toatele lea e faafofoga mai. A fua i atunuu e tele le tupe e sasaa mai totonu o Niu Sila, e le aofia ai la le tele o nuu o le Pasefika. I mea o turisi. Tolu aumai nei tagata Samoa, le aumai tafafao. Ia. Ia, ai o vaai Niu Sila e sea aumai ma le tupe e sasaa i nei. Na o tupe e o ma ave. Ah, e pei o le Saina, a sau le tagata Saina i nei, sau, e omai tafafao. Mea lea inga te vaai tatala i le avanoa, omai, omai, omai. Omai sasaa tupe i nei, omai o tafafao i museum, o solo i hotel, o faleaiga, ia o tatou Samoa, ia a omai. Ia omai ma le umu, ia omai loa, ia. Leaga e maua foi le tamaoaiga i le umu. Le, le, ia e sao, a, e ma le, le leva na na lua o aso, ia mai, ma le TV lea ngai Samoa. Le tonu o le fale. Ia o le taavale ma mea, manaia le fouili la i fafo e aoga i Samoa. E aoga i tonu maumau. Ia, ia o mai, ia o le lua lea mai. E ola le taavale pei o le aiga lea e i ai e tele taavale mai manaia taavale e lua la e aoga i Samoa. Aemaise lava pe a faapea o le tama o le fafine lea e sau. Tusa la, la e fai mai a si toeaina i totonu o le talanoaga, ah, mai manaia le TV lea. Ah, a le nofo mai a si tamaloa i tua laulau, luluulu mai faapea. Le manao e toe alu si toeaina i Ia, Samoa. pei o le mea lena a tatou Pasefika e omai nei ia, e seasea omai sasaa mai le tamaoaiga i totonu o lenei atunuu. Seivagana tatou oloa e aumai, ia, a o lea ua tatou iloa Fiti e tele ana oloa aumai, Samoa e i ai foi ana oloa aumai, ia, o lea foi e omai tatou tagata faigaluega faavaitaimi, omai galulue, fesoasoani i le tamaoaiga o Niu Sila. A o le tulaga tau turisi, ia, e tele tele lava turisi mai Amerika, Ausetalia, o Saina, o Iapani, Peretania, ia omai nei faaaoga le tele o auaunaga i inei, ia ma sasaa mai le tamaoaiga i Niu Sila. Ia, lena. Tele lava tupe. Ia, ae a ta vaai la i ai i le vaega lea, e pei e ia te au e pei e le e le fetaui. Le a le mafuaaga? Ia, ona, ona o lea mo mea o turisi a. Ia, a tuu lava i se, i le atunuu e pito sili ona, le isi atunuu e pito sili ona i ai le latou sao i le tamaoaiga o Niu Sila. Ia, lea na taua, galuega faavaitaimi. Ia. Ah, E sao. Faatoa foi, ia, ona o lea o tagata turisi ia, e foi lele faatau ai le visa lea. Ae i ai ia lou talitonuga vaivai ma le laitiiti lea e i ai, faatauvaa. Ou te iloa o le isi lea mea o vaai Niu Sila faafaigata visa omai. Ia. Tou parade e fai i le taimi. E faapea, a tatala nei le avanoa mai fua ai, loiga o le parade, o parade a tama ia e le gata e faifai soo, ae loiga alu atu ai po lua tau Wellington, tau i le vina. Aemaise lava le taavale mumu lea na lipoti. Mo le silafia e le mamalu o le atunuu, toeitiiti lava miliona taavale mumu i nei Wellington. Mea foi lea ua taumusa ta te sau i luga o le tatou tautu o le camera. Aua po o fea ta te lafi i totonu o le taavale, e iloa uma ata ita tagata. O le faalogo atu i le saunoaga a le Palemia lea e fai nei i le isi newspaper i Samoa. Faapena foi lou faiga o lau oe pe a e, ou te avea oe i pulega mamalu a alii ma faipule. Ia, malo, la vai foi se tatou pese. Manaia, manaia. Ia, e faatalofa atu i nisi o le tatou atunuu a mafuta mai, ia, e Seta Tangomoa, manuia lava lenei taeao, faletua Pina Tevaga, faafetai tele lava. Ia, o Loi Isaia, ia, faafetai Loi, manuia lava lenei taeao. Ia, o Salafai Aulei, faafetai tele lava, Erika Maoe, ia, faatalofa i le susuga le usa Shane Eli, ia, o le susuga ia Vao, Vaoga, tasi maligi, talofa Vaoga, ia, manuia lava lenei taeao, faletua Mao Walker Base, faafetai tele lava, ia, Nila Tofa, ia, Teresa Ene, susuga ia Mose Mose, manuia lava lenei taeao, Tagoai Ronnie Tutasi, Tautasi, ia, o Vitaliano Pulaa, manuia lava lenei taeao, faafetai. Tai lava le mafuta mai. Ia, o le afioga ia Faumuina, Sam Magutia, manuia lava lenei taeao. Ia, ma le susuga ia Malutafa Sekai, ia, o Rachel Sifa, ia, e le mafai lava ona tuua alofaaga o Mary ma Jerry Moe Rachel, manuia lava lenei taeao. Ia, la tatou le pese le vai foe mai le mauga loa. Maugaloa ma mua fesili a fao po ua ao. O fea le la e oso i le taeao po o tafao. Auaua le malama mai le vaveao pe faalao. Ave le mamali faatalofa i ua goto le fetuao. Ave le mamali faatalofa i ua goto le fetuao. Lo'u naunau ta'i ua tatae faapopo ua malele. Agi mai a le fisaga agi malie ae se'i o'u pese. Ae tupea ia si ou vaa e tafea ua lava lea. Na o nei afuna mele ai le toʻela nei e faapea ua ou melea. Na o nei afuna mele ai le toʻela nei e faapea ua ou melea. Ua paʻu nei o le masina e mo le uila. Fai mai sa emo emo mai. Sa emo emo mai falausoso i malifa. Si o taloto. Lo'u loto ua faali'ali'a ia ita. Fai mai ua punipua. Fai mai ua punipua o le fetu sa fai ma a'u penina. Sa fai ma a'u penina. Fai mai ua punipua o le fetu sa fai ma a'u penina. Sa fai ma a'u penina. Fai mai ua punipua o le fetu sa fai ma a'u penina. Le puni alavaa ma le pese mauga loa. Le mauga lea le i o i Fagaloa, e sao. Sao a. Ia ua le mauga silisili le i o i sa i Moteli Savaii. Ia na. O le O le vaega lea lea na ta talanoa atu ananafi lena ua aumai i le tatou tala fou. Ia, i leoleo e toaselau ia ua fai suesuega ona o le sese o faiga o latou suesuega foi lele i le manava o malosi. Ia, moni. Ova ma le 30,000 test, sese. Oka. Ia, moni. Lea na, lea o lo o fai le sailiiliga i le taimi lenei. Ia. O le a le tulaga e tonu i ai. Ou te le iloa po o i ai nisi o le tatou atunuu o faalogologo faafofoga mai sa nofo tumau i le aoga lea Wesley College. I Aukilani. Na na i ai le fuafuaga o le faaiuga o le kuata lenei e tapuni ai le latou hostel. A lea la ua faailoa mai, o le a tapuni i le Aso Faraile nei. Faatonuga malosi mai le Matagaluega o Aoga. Ona o le tele o mea ia o uiga ma vaega o lo o lipotia e le manuia ai uiga o isi tamaiti i isi tamaiti. E manaia foi tatou faasoa pe i nisi sa aofia i nei mea o aoga nofo tumau i Samoa i aso ia. I sao. I le taimi o ou aoga i le Kolisi lea Vaipouli. Sa e nofo tumau? Leai. O lo talofa ia nei tamaiti ia, aua na o teine la nofo tumau i le taimi lena. Oh. A o le tele o nai tupulaga tama, e omai nonofo i nai aiga ia e latalata i le kolisi. Aua na ua oo atu i le kolisi o Vaipouli e tasi. Ia, o ua i le kolisi. Tu luga o mauga. Sao. Ia, o nai afioaga ia e i ai ia Avao, ia o Salei'a, o Manase, ia o i Satoalepai, o Saleaula. E tumu i nei tamaiti o le tou itu ma tamaiti i le Itu Asau, Faasaleleaga. E nonofo solo i i, tama, ia i ai foi ma nai teine, a o le tele lava o teine nofo tumau. Ia. Ae te vaai la i le taimi lena se i oo la na sauni e le faapea lea ua faailoa mai e le pule aoga ma le nofo tumau o le a o i tua le nofo tumau. Sole. Te vaai lena vaiaso atoa i teine o le nofo tumau. Ia. Fiafia. Sao. Ia ta le 10 ua tu le pasi foi lele e lau ai e o i. Le pasi a le aoga. Pasi a le aoga. Na o le tuu i Salelologa, ia na pue loa latou pasi e o i le Itu Asau, le Itu Salega. Ia. E o atu lava nisi ma nonofo i Faasaleleaga. Ia ona toe foi mai lea i le Aso Sa. Ae i ai foi lava le taimi sa i ai le pasi faamalu o le aoga foi lea. Ia. E alu atu lava e momoli atu ia teine i le faaiuga o le vaiaso. Ia. So le a fai atu la pe a taunuu atu teine na i o, a. Se pei sa mai Niu Sila sole. Se ia oso le voli o le tou o le mea le mafai ona fesoasoani fai o le voli oso lava le voli a tama ia ma le lakupī te ua pulu le lakupī. Ia o le mea lena na i ai ta te maitaua na taimi lea o laga nofo aoga o nai tamaiti ia mai isi itu. Ia o matou ia nofo ai matou nuu. Ia. Ia ta le a sau ta popole foi aua la ta te nofo sao ai loa ta aiga. A fai atu la o le aoga lea nofo tumau Vaipouli, sole, faapea la o lea la a ae le aoga i le tausaga, te vaai faamavaega tu foi. Matua fetagisi a aiga. Mo ia pe a faapea o le la momoli si tamaitiiti foi lele mo le vasega 9 a. Ia moni. Ia po o le form 1 i aso la. E amata i o i Vaipouli sole. E te vaai matua o uma lena aiga e momoli ma faaeega foi lele pei lava la sau Niu Sila. Ia moni. Ia aua e le faigofie le valavalai. A na faapea o le taimi nei i le tele o taavale lea e i ai nei, ou te iloa e le faigata i tamaiti ia e nofo i puapua ona usu atu ai i puapua a le aoga, aua e latalata. Manu e tausavali lava le toatele. Ioe, ua atu ai le taavale, ia, a o lena e... Ia o le tele o nai tamaiti e nofo aoga e seasea o i latou aiga aua e Ona o le faigata foi lea o le tau faasoasoa nai matua pe a talanoa i nai tamaiti. Moi. Ia o le olaga nofo tumau. Ia lea ua tatou iloa sa fai le nofo tumau a le aoga Kolisi o Samoa, Ia. Kolisi o Avele. Ae a le aoga nei, sa fai se nofo tumau? Ia, sa fai foi le nofo tumau i o ia i Vailoa i Palauli. Na la na. Ia, e tele lava o tamaiti mai le Itu Asau, Falealupo, ia e pei lava o le i Vaipouli. E omai lava i le Aso Sa, Ia e toe foi i le Aso Faraile. Ia e oo foi i Safotu, tulou le afioaga mai, ia e tele ina o atu tamaiti nofo tumau ai i o. E le o Ia na o tama la. Ia e te vaai la pe a matou ia omai pasi i le taeao. Ia matou te o atu foi lele la o tua le pasi, mautinoa la foi ua tumu le nofo tumau i le fale panikeke. Ia, a tulou lava le tina malolo ia Rita, kasi ia pei ia Ita. Ia e pei lava la o le fale lena e auai loa e si faletua i aso na. Ia, e fia ai lava tamaiti i le taeao, te vaai e ta le, e amata le aoga la e faasolo le kiu e faatau panikeke. Avatu atu la, e sa, e la foi fia ai nei tamaiti o le nofo tumau, ua. Ia. Ae fia ai foi mo outou e nofo tou aiga. Ia faafefea o la e naunau le aoga a la e university o sau pasi. Na la e na la e faamoemoe lava e ta te alu a manatu pe ia ta alu i o i le fale panikeke ia faatau le panikeke. Ia oo loa la ina ua tama matua tama. Ia. Ai le tupe tamaiti ai. Ia, faasoa mai 24 385 241 pe a fia talanoa mai le tulaga lena. Ia. Tia e te e fia faamanatu atu foi le tatou atunuu. Ia. Ia ona o le pesi ai o le faamai o le faamai lea o lo o alu i le taimi lenei o le misela. Misela, ia. Ia ua tatou faalogologo atu i fuafuaga a le Malo o Samoa. Ia, o le mea la lena e faamanatu atu ai, vaai se isi alu i Samoa ae lifi e Samoa i luga ana aiaiga o tuaoi. Ia. Te ua afaina ai se malaga a se isi pe a le faia ni ona tui o le misela. Lea ua tatou faalogologo atu, lea ua amata ona tapena Samoa i le malaga atu o tagata mai fafo. Ia. Mo oe la ma si ou aiga, e le faapea o le a fai le tui ona ina ia e sao ai i totonu o Samoa, te ua lifi e Samoa le tulaga lea. A ia fai puipui ai leaga lea e pipisi le faamai i Niu Sila. Ia, sao. Lea e pipisi i le taimi lenei. Ia, lena. Ia, aua o lea ua taofia, o le isi aoga lea o tatou Wellington Girls. Ia, moni. O toe faaopoopo foi le isi. O le mea foi lele, ia aua ne i afaina ai suega a tamaiti. Ia, sao. Fai tui i le taimi lenei. Ia aua ne i nofoai tatou faamolemole, ia o le numera lena mo nisi o fautuaga. Fautuaga o le 0800 611 116. Ia, lea ua tatou valaau. Ia, malo le soifua. Malo le soifua. Ia, lagi e mai lau lua susuga. Malo le soifua manuia. Ah, mai le taeao. Ia, manuia faafetai. O Fanaia lea. Oi. Oi, Fanaia. O lava le soifua Fanaia. Ia te ulua. Ai lava. Ia, manaia le faasoa o le taeao, ona o le au nofo tumau. O au sa ou nofo tumau i Leulumoega Fou. Mai le tausaga e 1968 i le 1970. Oh, ia, ia. Ia, e ese foi ia le malie o ia aso i nofo tumau. Aemaise lava ia le au fou e pulapula vale lava mata o nai tama foi lea i le vaavaai atu i foliga o le au faiuaso, ioe, le au matutua. A sau lava foi le faatonuga a tama na, ia e le mafai lava ona e alo e te alu lava e fai. Ioe. Ia, o le isi, e ese le taua o le mea o le nofo tumau, tele o le aoaoga e maua mai ai. Ioe. E te alu atu e le te le iloa isi mea, ae te foi mai i lou aiga, ia ua matua tele lava se aoaoga mo oe foi mo lou lava faasinomaga. O le mea ou te manatua i Leulumoega Fou, e fia inu loa se tama, fia inu loa i se vai se tama faaiuaso. A lea e i ai i le galuega po o ona faapea loa lea o le tala a le tama faaiuaso, e ta fia inu i se vai mai le lagi. A, a. O le vai mai le lagi la lena, o lou ae i le niu. Tama laitiiti. Ioe, tama laiti. O lou ae i le niu e koli se niu e inu ai le faaiuaso. Ioe. Ia, o le vai mai le lagi lena sa faaigoa ai, tailo i ai isi aoga tumau. Ia, o le vai mai le lagi lena e sa taua i lena vaitaimi. A le ae la i luga na lea, e i se faasalaga? A e le ae, ia, ua maua foi lou faasalaga e maua toatasi lava oe. Ioe. E i ai taimi e, ioe. Na e oo la i le tulaga lea o le tama matua i le kolisi? Ioe, na ou oo foi i ai, ae ou te le i saua tele. O tou feiloai lava la ma le aualii ia na tama laiti i aso ia o tama matua fana tulou lava. Na ou oo lava i ai, ia ae leai e le i oo tele se vaega i lena vaega foi lele ua aoaoina mai lava foi i le vaega mai le i le fou i le aoga. E pei o taua le vaega lea o le o Aso Faraile uma e o ai i tua le au nofo tumau, e o ai i tua i o latou aiga. Na o le na o le aso lava lena toe foi mai. E le a o i le 12 e ta age le po o le 6 i le afiafi ua toe foi uma mai lava ia le au nofo tumau i i totonu o le aoga i le loto lava. O le taga o le o le isi lava mea sili o le vaveao foi lea i le taimi o la e ae pao le apa foi lea o le a e tau la le sasaga o le vao i Leulumoega fou o le soa. Soa. Ioe. Ia, e ta loa le vao faapea ia soa. Lona uiga la, po o le a le susu o le taeao ma le a, e soa ai te alu lava ma lau sapelu lea ua uma ona faamata. Le isi mea, e fai lava lou maomaga. E fai lava lou maomaga. A oo i le taimi e mananao ai e aumai se meamata, ia ona e alu lava lea o oe e fai mai lou maomaga. E te alu atu la ua gaoi e le isi lou maomaga. E tele se lau fanua e aua e toatele outou. Tele tele le eleele o le Ekalesia agai i uta. Sao la. Tele tele, tele tele le eleele e tuaoi mai i Tufulele i le itu lea i Sisifo. Ia, so oo atu Malua i le isi pito agai i uta, tele lava le laueleele. E i ai sa fai ia lafopovi, sa fai mea o pamoa ma mea uma faapena e le kolisi. Ia a oo foi la i le taimi e te i ai le au kuka, ia e i ai foi latou e taitai i lena vaega. O outou na e faia le umu o le vaiaso atoa, po o le saka, po o le a lava le mea e pologa i isi taimi, ae manaia ia e tele ia o le aoga e maua mai ai. Sao. O a la taimi e fai tou galuega i maaumaga, e alu ai le tagata e fai lana maaumaga? O le Aso Toonai lava le aso e tele ina o ai e faia maaumaga, o le tagata e fai lona maaumaga. E te alu lava la i tua i le tou aiga, ona e sau ai lea ma tiapula e fai ai lou maaumaga pe afai e leai ni tiapula e maua i i. Ia na foi omai lava nisi o lou aiga foi e momoli mai ni tiapula po o a ni mea faapena. Ia ona alu lava lea e fai lou maaumaga i gauta e tele le fonua. O le aoga lea o Leulumoega na o tama na i aso ia pe na i ai ma teine? E tuusavali teine, ae nofo tumau tama. O le matua tele e le gata o le potu aoga, o le olaga faa-Samoa. Ua iloga e i ai si outou nofo loa mei i le kolisi faafaifeau i Malua mulimuli ane a. Ioe, toatele lava le matou suiga na o i, aemaise lava o le pei o le tasi lava lena aim o tama e o i Leulumoega, a, Malua. E tasi lava lena mea sa na ou vaai ai i le toatele e o i Malua. Ia ae ou te le i alu la i Malua na ou alu i le aoga faiaoga, na ua uma lou tausaga i ina, ou alu loa lea i le kolisi faafaiaoga. Manaia. Tele la. Tele ia o le aoaoga, tele ia o le E te foi mai la i le aiga foi lele, aemaise le Ekalesia ma le, ia, e te sau lava e alu i le fala o le faifeau, tasi lena mea e naunau ai le faifeau foi lele i tama ma teine ia i aoga a le lotu foi ia nofo tumau a omai i tua, ia, na oo atu lava lea i le fale o le faifeau. O lou toalua foi, ia, sa nofo tumau foi i Pauka. Ia, o le teine o le papa. Ia, o le teine o le Misiliki ma le fasipopo. Manaia nai tala nei sa. O maua na aiga sa nofo tumau uma i aoga a le lotu a le EFKS. Ia, faafetai tele mo le faamatagofie. Naia. Ia, tele atu. Ia, faasoifua. Manaia faasoa. Ia, sa pe sa e nofo tumau, po o fea lava na e nofo tumau i se aoga ma se kolisi. Ia, valaau mai le 043 85 241. Ae fua la i le tele sole. E sola foi ma nofo tumau e le va nofo, aua e tagata faapena a. E nofo nofo le va nofo ai sola lo le aiga. Tausavali mai. Ai lo le au mau paolo na te se mai. Na na ti munga le aso mai atu i fafo le mukuka. Le ni mea tafuafi. Le se maaumaga. Le se toga fai le mani ulu o fua o te ele o se fuata. Faatu lo mo le pasi aso la. Ia, po le iloa fai saka. Fai le iloa fai saka, le iloa fai umu. A le la tuaoga mai i le faiga. Le iloa pea le niu. Le iloa pea le sao. Ia foi i aiga ua tele suiga. Manaia. Ia, pea tatou leina. Wala mai. Toe faaoo atu le vii na o le nofo tumau le aoga Avele pe a maea le tatou lau. Ia, soifua manuia i lua susuga i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia Leilua. Malo lava, malo. Ioe. E, e tau lagona lou faanoanoa i le taeao pe a faalogo atu o na e tuli atu oe e tagata so te. E faia na amio i taeao uma, taeao uma sole. O le vaaiga lea ua vaaia nei a lau Afioga ma le taeao. Se pei o la e o ia le au tusitala foi e tuli se tagata foi lele faa-interview. Sole, e pei e nonofo, pei e faatalitali atu i le le fale le pei Le mila le luma le mo. Ia, e faatalitali atu i luma o le mole, o le hall le i le luma Kevin. E iloa lou ua sau tamai taavale paepae te vaai mulimuli mai tua. Mea na lea le mau sau latou i totonu o le te le fia interview nei tagata. Leai, ou te le manao ou te alu i luga o la mea. Tele lou taimi e alu e tau fofo le vaega lea fesoasoani mai. O le ua ou iloa nei lau Afioga Leilua. Ona ou te iloa talu lava na amata parade. O lea ua vaai e tagata le taavale mumu. Lea la e fia mai ia le au faasalalau, le au TV ma leitio. E fia faa-interview ia le taavale mumu lea lea e vaai ai i parade. Ah, po o le a sona finagalo, po o le a sona. Ua leva ona tonu maataata atu i matou tuliga e fai mai taeao. A vai. Na le alu atu la o ia la e mananao ia le au tusitala ma le au faasalalau TV a Niu Sila e faa-interview. Ia lea la maua ai lau taavale paepae. Ia malo lava, ia faamalie atu lua susuga leaga e tou talanoa mai i mea tau nofo tumau. Ia, ia o taitai ia e ta te le nofo tumau se aoga nofo tumau i maumaga. Ia. Tofu lava le tagata ia ma lona valaauina. Lou foi lea valaauina o le tausiaiga, ia, lea ua e manuia ai foi. Ia, aua o matou la, e i ai lava nai au uo na e toatolu. Ia, matou le, a le alu matou solo i le afiafi o le Aso Sa. Ia, ona matou tulou lea ona matou eva lea i tafaoga o le afiafi o le Aso Sa, malama loa le taeao o le Aso Gafua, matou o loa, alu loa le matou moe. Ia, o le matou moe ua mataulia la o le matou nuu a oo ina sa taaloga, tasi lava le aso taalo o le vaiaso. Le Aso Lulu. Ia, matou oo loa lea i le Aso Lulu, matou omai loa i tai matou tafafao i le voli ma, ia na le uma ua malu le afiafi, ia toe alu le matou solo i uka. Ia faatoa matou omai lava la le afiafi o le Aso Faraile ma tapena mai le faapusa o le Aso Sa ma, ia, o lata ita lena nofo tumau sa fai e tau le, e tele ina matou nonofo i uka i le maumaga ma nai au uo fai ma kalapu fai maumaga ma, ma faapena. Manaia foi lena soifuaga. E lau la le tou meamata i le maketi? Ioe. A foi le mea na fai atu, a faapea, a faapea la na fai pusa talo i le Aso Tofi po o le Aso Faraile. Ia ua manino la ua le avea ni meamata i le maketi i le Aso Toonai. Ae a faapea e va i se lua vaiaso, ia fuafua le taimi e alu atu ai le faitotoa i le au vaega ia e faia pusa talo ma le taimi na o fai mea o laupapa. Ia tailo pe na lua silasila i ai i laupapa na sa faaaoga i aso ia e tuitui ae fafao ai pusa talo lea sa faaaoga e fai ai pusa fa'i ma Ia, mo, mo. Ia, teliga, ia ituaiga na sa faaaoga, ia sosoo atu ma le kinitaga paepae se i tulou, ia fua ai le talo. Ia, o le mea la lena, e, a faapea e tapena meamata ia e tapena mai le Aso Faraile meamata pe o i Apia i le Aso Toonai e ave se meamata i Apia. Ia, ae a leai la se meamata, ia o le Aso Toonai la le aso fagota. A o le manaia ia o le toe nofo i le taimi lenei ma toe mafaufau i ai, a? Ioe, ua ta nofo ma toe mafaufau i lena vaitaimi. Ua ta alu atu nei i Samoa i lenei vaitaimi, ia ua matua, ua sola mea sa i ai nai toeaiina ma nai loomatutua i la aso. Ua tau leai se tupulaga ia ua tele ai ina feoai ai tai le tupulaga latou ia. O lau fanua o le tou nuu, o le tou afioaga tulou Lupematasila, o le a le le vaega, o le a le ituaiga laau toto faatoaga e lelei ai? E i ai aiga e fai latou toga kapisi, toga tamako, kukama, o mea o Isaraelu. E ola ai lava foi so se fualaau aiga. Ae ou talanoa, lea tou te moe ai. O le tele ia la mea tau mea o le talo lava ma le taamu, ia ma le tamaoko palagi. Ia ua o ngā vaitaimi ia e tele ai ina faalogologo tama vaai mai ni talo palagi na se sefulu e ova solo i totonu o le maumaga. Lena, lena, sa'o le. Ia o lena o ni mea o ni manioka foi tulou. Moni. E pei la o nai mea nga foi lele a alu alu ua ua um ua ua alu le talo latou. Ia e tasi lava le talo palagi e eli, ia lava le tau le le meaai a le aiga latou ia i le lua aso, tolu aso. Sa'o lelei, sa'o lelei, sa'o. O mea nga sa ka sa ka vaai i nisi o ka. nai aso ia. Ia o le mea o le manioka ia ma le kaamu e kova solo i totonu o le o le maumaga pe afai. Sa'o lelei. Tala lea. Tilotilo ese le manaia i ngā vaitaimi ua ka toe gaugau la lou toe fia alu Samoa ka te nofo e fai se maumaga. Ia a ua ua le tutusa foi le tatou malosi i lenei vaitaimi. Fea la nai au uo na sa tou fai maumaga i aso ia? O le isi o le isi au uo o lai Samoa. Lai Samoa la e feaveai e le isi au kakakau ngai i Apia i le i le ofisa o Kulisi. Tusa la o si au uo nga nga ua fai ma faatulafale a le aualii nga. Ia, a o le isi au uo ia ua mokusia le mafutaga nga maliu ngai au kilagi. Ia. Ua ka koe alofa i ngai aka uo pe a ka mafaufau i mea sa fai la aso. Ia, sa, sa. E pei o le mea nga e ia nga foi pei o galua kalagoa mai ia nga foi e saunoa le susuga ia Kasi i le taimi e tu ai le pasia e avatu ai ia le au nofo tumau. Ia a lenei au ua toe o age pei o le lakapi la e fai le pipak le lakapi la e fai lalo o ulu. Ia. Ae tusa o le uiga o lau tala, o lea sa talanoa nofo tumau ma le soifuaga sa i ai i le tautuaiga ma le fatuaiga i le maumauga. Ae tusa la o le foiga atu o Miriama sa scholarship i ai i le Kerisimasi lea na lua fetaui ai. A o e sau nei Apia e faatautalo po o i a le tou tuaoi. Leai na mafutaui nei. Oi, oh. E ma te le feiloai Samoa ma Miriama ua ou sau nei, ia o, o, o taaloga ma feiloai ai. E, e tusa la na sau le auvoli a, a, a le isi kalapu ngā au le auvoli a matou nei loa atu. Ia pei o i ngā ngā, o foi a fai mai koe i ngā e ao ngā whaanga tama e masangi e kupulaga. Ah, sao. Sao. Ai vai la taua. Te ata le i le fatu na. Leai, o lea ou te iloa leaga o lea ou te iloa le mea na masani ai ia Miriama ma Leilua. I aso la, e sao Leilua o le voli, leaga e lelei tele le tauau o Leilua i le voli. Ae fai mai le toatele o tagata mai na mafua ai na na alu atu Leilua e faatau se tulou se sio foi lele e voli ai. Ia ae fetaui e Miriama i ina i le faleoloa la na faatau e Miriama. Fale Askulimi. E le fakogi short fale Askulimi. O e silafia alii kasi o le tele ina vevesi ona o tala faalogo. A u tapa nei lau susuga e aumai ni faamaumauga o au O le o le ia te au le ata, o le ia te au le ata. Na, ia, na pu'e le tagata i totonu o le faleoloa na, na faatau ai lou vae voli. Talosagaina lau susuga ia 12 taeao ia ua Ia, ai o iai nisi o luga o le laina. Alo. Ae alofa tele atu lava mo oulua le le sau ali ali kasi. Ia. Kasi o le soisoi o le aliiga le susuga i le aoao pe a faalogo mai nei ua lavea se isi o taua ala e. O tela te loa te vaai tuliga mai taeao oi soli ua loa. O le mea lena ou te o le mea lena ou te faanoanoa ai e le misi Talofa e Ia, o le, o le, o le, e faamanino pea le vaega lena Lupe Masila. O le mafuaaga lena ona ou te sau au te pasi mai lau taavale la e paka taavale le au faasalalau ma le au pue TV i le o le tatou Kevin. O pei o le faatali John Kevin. Ia, pau lava le, pau lava le fautuaga, pau fautuaga kasi, Ia. Tilotilo lelei i lalo o le sitepu i misi lou vae i se sitepu e. Ua misi soo. Ia, alofa atu Sole. Ia, manuia le aso. Ia, ua ua Manaia tele ia. E sao. E te iloa pe a e toe nofo i le taimi nei ma e toe mafaufau i mea na e faia i aso ia i Sao E le galo lava, e le manaia e pe e manatua ai ia ou tausoga, o outou tutupu faatasi ae ia lea foi la e faasoa mai e sao. Mo ia e le o le nofo tumau, ia e taua tele ia fatuaiga tausi. Ae tasi la tatou asiasi i se faafiafiaga. Ioe, ia o lea foi ua tapena mai tatou tala fou ma tala mai Samoa, ia pe a maea le tatou pese lea, ia toe faatalofa atu, talofa atu i le susuga i le Taitai Malaga, Tapisoli Maiava, ia o lua ma Lupe Masile le sa lua le auvoli. Taulofa ia. Manuia lava lenei taeao, faafetai lava le mafuta mai, ia o le susuga ia Fatua Silulu Bolton, mai Aukilani, Joyce Siu mai ina i Seattle i Amerika, Washington, ia o Telesia Augustino, ia o ai le isi lea, ia toatele le tatou atunuu. Ia se i maea le tatou pese lea, ia o lea ua i ai foi le isi tatou valaau, ia ona o lea ua tulai mai taimi o lea o le a tapena mai tatou tala fou. Tala tatou lea pe a tea le 9.